Agency ahin pen choran e-om chorapri nelitum dak chingvai chingsai pen elong adim nelitum vanglo, Kamsing Timung arong ahavar, ladak Phuchim Langso alangsun adung, ladak nelitum nanglanglo, ajagat me-o, ladak Phuchim Langso athan along alangsun langmesen, ladak alangsun abangke, ladak ke mane kejun alang sitame me-o. Lasi laso alang abang, ladak la Kamsing Timung arong lapen te Terang arong, Tokbi arong amokha abangke Jal Mission a-scheme pudundedet. Alanglitum nangkethanlo. Lasi alanglitum abang Jaipong along kedo sitame Jaipong along abangke pudundedetlo. Latum arong abang kejun alang kadokave sitame tikup chakchak. Lasi ladak ke Jal Mission a-scheme laso alangsun along nangdun puson tangte, ladak rong thom rong phli arat abangke mane joike pen mane lang keme jun longpo. Sitame alanglitum abangke non amat ke longledetlo, lasi la non ruling sorkar atum abang alanglitum aphan matha pen puson tangte, laso alang abangke khoros komre pen sitame rong along le thor-i a kilometer ta do-e, dak 2 kilometers daksi do choji ke helo nai ta. Sitame alanglitum aphan abangke Jal Mission sitame tang-ik-edetlo. Lasi lahai pen langdam pu tangte la non Jal Mission abang ladak alanglitum aphan klempi pen pu tangte alanglitum kejun alang abang avarsai abangke long pakapo lapen te alanglitum lang abang mintai joklatpo. Lasi nelitum kachiningri lalo, la non ruling sorkar atum abang la prapjin pen, prapjin ta alanglitum aphan laso Phuchim Langso alangsun along nangdunpi pen alanglitum aphan pajun long puson tangte alanglitum sitame aning sampo, lapen te alanglitum sitame ansose mononpi sitame rong rup sitame la lang pen alanglitum abang kesung pen jok-ikpo. Lasi neli ahin pen abangke non ruling sorkar aphan abangke kachiningrilo, pachinilo, laso alang Jal Mission abangke alanglitum aphan bonaipi pen rong arat atum aphan lang abang pajoi-ikpo pusi neli ahin pen chiningrilo, lapen te tongsekot pen bonaipipo pusi alanglitum aphan sitame pachinilo. Lasi neli ahin pen la Langhin arat anlo, la Kamsing Timung arong a-area atum aphan abang tongsekot pen bonaipi nangpo. Pen nangli ketheklongpon ateng te rong ko-an aphansi la Jal Jeevan Mission alang ketangtepon? Ladak abangke Tokbi arong ta ethar pen tangpo. Lapen te Kamsing Timung arong, lapen te hala Terang arong. Sarpo Terang arong. La rong thom arat abangke. Lapen te lapu Phankri Rongpi arong tame Asanchom abangke mane tangponpo, pu alang ta methe-o. Laso alang abangke rong pho rong kep pachetang-ikji. Mane matro lake kebonai nangji ta tanki bonai am lok sachok alang abang dak pen duponkok tangte. Lake rong pho rong kep, rong kep pachetang-ikji laso alang abangke. Alang ta me-o laso alang ke. Lasi kadokave aphan sitame lalo non ruling sorkar atum aphan abang la prapjin pen nanglitum bonaipi pen rong arat aphan abang pachingthurji, lang jun pen la-an ko-an alangtum kosto lo, lahai lang pu tangte okol kejun aphan detlo, kheti bati aphan ta mepo. Lasi alanglitum aphan ke non kedam ateng pu tangte lang jun abang kosto o. Lasi alanglitum aphan prapjin pen bonaipi aphansi chiningriponlo. Tangte alanglitum nangselampipedet pote nanglitum kopi asai si klem Labangke pon? Non alanglitum sorkar do jongsi bonaipipe pu tangte mo nelitum ta APHLC pen sorkar vang pu tangte nelitum ke bonaipi nangkokpo, hai pen lo tangte. Alanglitum sitame Karbi arat, ilitum dak ke Karbi apirthe pu hiji pulo apot. Nelitum abangke la ilitum inglong aso aphan abangke la alanglitum non bonaipipe pu tangte nelitum APHLC sorkar vang lote lahai ke kechengsi kebonaipi ke lahai an do. Lapen tovar. Ladak inglong arit la Phuchim Langso athan along inglong arit kevang tovar anta ave latum. Mane tovar anta adim abangke mane inglong ingtui u ta kali. Then sitame tovar anta bonaipipedetlo, lasi nelitum lahai si bonaipipo. Ladak Karbi Anglong abangke nelitum Karbi akhei do-an aphan ba inglong aso-an aphan sitame kosonsi keklem ma non nelitum alangtum bonaipipe pute nelitum party vang pen pute nelitum ke lahai si paprangpo. Lasi neli, lasi pachinilo.